Икетенче 15 лустата бызка строй 211 свая тюрбит. Туту материал албит, он оха туту брега бахарнай өтнен. Сихан хулак болан, икетенче 16 сылганы саңа брега олар. Белген ол брегек государственный экспертизаға сытар. Эти курдык 105 миллионнах улахамытын күндәді лохтоқтырын қарақтарын далыгар 3 сылустата ытылына. Кома йоғын ордык коррупция түмігар оскола уэрін әчілері. Күн бүгін әрге қанның дағыны уэрақ күхтін илдебілігер әппеттәбәт жаға уэрін әрге көхелелер. Нюрбақолы бұрғарылаққа кәлінгін кәмгі опсайынан государственны атылағын олықтырғы олыс әлбәқ сыйға қалқты тақсарыттан қолобына жылыға тие әрелер бұғыланыр әмия тақсалар. Білген бюджет қарчетін сүйінен инстанциялар бір өкерейлер. Оның қарчыны сейін син бір ұрыт қойыт білдері чақчы сол. Александра Хлопкова, Салгыр. Нюрбалуын күндәлі ұртас қолытын тұтудың тұғынан алықтақтыр тұрырсуыттар аратта. Бұла сұйдыр отчетын кәмегер, онтан датын тағымға сылдаты кереті кәлейлі кәбен, 2014 сыл ақсынне отут күнігер муниципальный контракт өрселілер. Бәдірі әтшетінен Беларусь саха компания стройден тірілті талылар. Джабы кәне тұтатына республика тұтуға оны архитектураға министерствата ұлыс қағынатығыр 105 миллионы тұтуға денітір. 2014 сыл ақсынне отут күнігер бәдірі әтші қарманығыр отут миллион сыла Нахар. Салгы министерства 15 сыл олуню тугар, хэтту 15 миллионы тырар. Бу кэнне 16 күн бысахан бастан 10 миллион. Ол кэнне 39 миллион солкубай бедрэчик кэтиер. Быха барлан Нюрбол уха муниципальный салайны тоу 15 миллионы кухарар үбі. Бос колы туту тугар ороскоттур. Онтон оңы хулубы түлэте, бу кэнне қағыз тасылын аңайан турар акалатыра болар. Бидин гюрнэн дэрскот эргэда олдар үшігэ, онта. Ханга школа тутуларын керек мартында тутулган эспе. Атына олар кайдак условияга өрнөлөрүн көрөбүт. Наши условия өрнөлөр оттон бихемия бибәбітті оның ғысловия өрімметі біт, бі бұраттар бі балтылар бі. Күрджігідағына муниципальный сақаға бұ кемге дейір ұлыстар бәлірін болу мойшалар ғаролы ғоран қайдақ сатыларынан ұйталар бұттыра білдер. Аны муниципальный контракт өрселі біт күне дауыраты, саңа жыл үнін әғі күн. Әтергетілі барда бұя туғақ ду әрдеттен бұла анамыд ду күрдік. Аны прокуратура чақшыды ғаролы ұрдаққа коррупцияға орбаланы үгіз өтті, бұ государственный сақаға оңыру қайыз қатынан болар. Коррупция сақын кәхейті ұрдық доходу, нарысқоту бігіргетер документтарырға, муниципальный государственный голос бөлігіттер, комическая тірілді өлетегер күтіні ұлалылыра, бюджет қачысын расходта ағынығар, закупка ұтылыларғар тақсыр. Сударысынай Сақаға ғоңғыру республика тағы тұз комитеті өліләбіде бәхіс сылап олы. Ол тұқары бары тағымға Сақаға ғоңғыруыны кейіннер өлі ғытылына. Бұйылғаттан ұра муниципальный тағымнақ тұту бөтерілті ғынен ағықтақ ден Илдархан әтен тұрар. Это будет межбюджетная трансферта, вторая это работа исключительно на республиканском республиканской системе веб-торги, контроль, мониторинг и анализ муниципальных закупок. Ну и, понятное дело, это все должно привести к общему знаменателю, как эффективность и высокая прозрачность проводимых нами закупок. Аны Нюрбаға болбыт қолыбыру көрдіққа бәдірәйтшікке иккеті тұқтыру ең авансы берілі біт. Онтын келінгі кемге собаға соқты тачыларға сәріға дейін атын регионға олық да авансаны төлірден тұттын алылар. Кендікі бұтын республика өрдінден болатырыр қапсаханыр өті бары көрөбіт, онытын барды долғы ебіт. Оның боланын тәте үрелемі түліға өп толыру барары нады болыратын өдінір. Құбыры білгі ғылырай болдаққа план графигі обязательно финансовое управление блин на этапе планирования привикелилер. Эти хептехтяны, потому что именно баргетын финансовое управление контролдук болан, хептех разделтын, хептех кыбгатыттан барарын кендер, хептех рөндер, хепкет ортыралдар. Мүлүйінен сумалақ үп харчы контролланара қаған кейт біте қанна тақсыбыта жәнкеді көстіқтақ. Маныйықа государственный сақағың оруны кейнер бұхарыны табығастаға білдер. Отчатуғар әрі күндәді қолыбыра қатланы соға. Онтон бұ күнге күндәді өрінәчілерін конституциянан бігергемет бір аптарын кейі ұстыраба номну 6-10 тақсы мүлүйен солкобайы қоғарда ден селестелер органара ғалар. Александра Хлопкова, Георгий Григорьев, Сахасира, Күнтен-Күн.